Me has inventado Capi. Visítalo para ver qué quiere en la plaza de Chicago. No quiero fallas. ¿Quién diablos eres? ¿Ok? Búscalo. ¿Quién te crees que eres para meterte en mi territorio? ¿Acaso no sabes quién soy yo? Yo soy la Calentana. No soy cualquier persona. Algún día te voy a conocer. Es más, quisiera conocerte para saber quién eres. ¿Qué te dedicas? ¿Qué traficas? ¿Qué vendes? Pon un lugar. Nos ponemos de acuerdo. Veámonos. Conozcámonos. ¿Hello? Rengo. ¿Sabes quién te habla? La Calentana. Sí, ella misma. Y no estoy jugando. Ya te dejé las pruebas. Exacto. Espera noticias mías, las tendrás muy pronto. Mientras tanto, duerme tranquilo. Claro que sí. Chao. Guarache de tres piquetes y sombrero panameño. Y ándele, oiga, este es el tres de Sinaloa, pariente. Ándele, oiga. Año 2013, ni me quisiera acordar.
Esos hechos que ocurrieron hasta me duele cantar. Julio 16 el día agarraron al morral. Hombre sencillo y calmado, a todo mundo ayudaba. Él radicaba en Chicago, a nadie discriminaba. Sus amigos y familia, lo que el estivo lo avala. Hombre de ganado fino, que tenía en Temaxcalapa. Le gustaba la cerveza, las balas y las bucanas. Guarache de tres piquetes, corrido que le gustaba. El norte y sur de Chicago, a Don Miguel siempre extrañan. Los Román y los Laguna, sus amigos de parranda. En el bar plan con sus compas, seguidos se la pasaba. Ahí va, señor, su corrido, de parte de sus hijos, Edgar, Eduardo, Miguel, Caldina y Evelyn. Claro que sí, Guzmán, mira. El gobierno lo cuestiona, droga y lavado le achaca. Su esposa Elvia lo espera y con cariño lo extraña. Los morralitos, señores, listos por si algo se atranca. Todavía no le dan tiempo, el caso se va a pelear. La sentencia lo han dado, pero hay que saber ganar. Hay que pelearles con todo, dice el Junior del Morral. El corrido no termina y no se terminará. Con el 3 de Sinaloa, aquí lo vengo a cantar. La historia de un buen amigo, el corrido del Morral.